Hais nyob zoo na, kuv yuav coj nej mus saib txog uas lub nyiaj no yom. Ntawm no nws yog ib lub nyiaj uas nws muaj nqis heev na, lub nyiaj no na. Nej pom nws lub nyiaj yog lub no, nws tus nqi yog qhov no na. Ua yog twg thiab? Nws tus nqi nyob rau qhov no na, 1896.45 dollar na. Ces tam sim no tus nqi no nws ib nyuag nqis zog lawm, nws muaj nce muaj nqis txhua lub sij hawm li os. Tus nqi nyob rau saum no yom, nyob rau ntawm no nws twb nce zog lawm thiab. Ces koj yuav pom tau hais tias no yog ib daim nyiaj uas nws muaj nqis heev na. Cov no ces yog nyiaj huab cua xwb yom. Yog hais tias koj tsis tau los caum cov nyiaj no ces ib txwm koj yuav tsis paub txog na. Tab sis yog koj los caum lawm no ces koj yuav pom tau hais tias cov nyiaj no nws yog ib co nyiaj muaj nqis heev, yog 1899 dollar. Tej zaum nws yuav nqis dua no, tej zaum nws yuav nce siab tshaj no na. Ces nyob ntawm lub sij hawm koj pauv seb nws nyob tus nqi twg ces koj yuav siv tus nqi ntawd os. Ces nws yog ib daim nyiaj muaj nqis heev na yom, ib daim nyiaj muaj nqis heev. Kuv yuav mus xam rau nej hais tias koj tau ib daim xwb es koj yuav tau npaum li cas nyiaj Nyab Laj no na. Koj saib yom, ib daim no ces koj tau 1899 dollar no na. Ces koj muab los ntaus ua nyiaj Nyab Laj os. Muab los ntaus ua nyiaj Nyab Laj pauv dollar yom. Xam rau nyiaj Nyab Laj, dollar 23. 1899 coj los nyees rau nyiaj dollar. Tsis yog lawm, 23 txheeb. Koj pom tau tias ib daim xwb koj tau npaum li no nyiaj na. Ib daim nkaus xwb yom. Ces koj twb tau li ntawm 40 tawm triệu lawm no. Qhov no ces muab hais nws tsis txaus ntseeg tab sis qhov tseeb tiag tiag yog koj tau ces koj yuav tau qhov nyiaj no. Ces tam sim no koj los lawv muaj ib qho chương trình khuyến mại yom, ib qho chương trình khuyến mại uas lawv muab 30,000 lub coj los mus caw tib neeg los siv kom paub daim nyiaj no ne yom. Caw tib neeg los siv los nkag rau hauv no đăng ký, ces seb koj tau pes tsawg lub. Ces thaum koj los đăng ký kiag tiav xwb, los yog tias lồng thao biam tiav xwb no ces koj tau pub ib nrab lub no, ib nrab lub no ces nws yog uas 0,5 no yom, 0,5, 0.9, 0,5 na. Ces koj mus nkag siab hais tias 1899 no, koj muab faib nrab yom, muab faib nrab saib 0,5 no nws tau li cas na, muab faib nrab, faib rau ob. Ces ib lub ces koj yuav tau npaum li no na, npaum li no dollar ne yom. Tau 945,5 dollar. Qhov no ces koj mam muab coj los nyees rau tus nqi nyiaj 23. Koj tau li ntawm 20 triệu na. Ib lub xwb ces koj tau npaum li no. Qhov no ces tsis yog ib lub os, yog ib nrab lub xwb na, yog ib nrab lub xwb ces koj yuav tau npaum li no nyiaj os, yog tias koj tau ne yom. Ces yog tias koj los đăng ký, koj los đăng ký tau lawm no ces lawv yuav muab uas qhov no pub rau koj na. Tab sis rho tsis tau tau tam sim os, hnub twg rho tau thiaj mam xam tau. Lawv yuav xam sij hawm rau koj, txog lub sij hawm rho ces lawv mam pub koj rho na, ok. Ces yog tias koj yuav xav los ua lub nyiaj no ces koj yuav tsum los ua kom tau koj lub hnab Kever na. Koj yuav los ua kom tau daim nyiaj, đăng ký tau daim nyiaj no ces koj yuav ua lub hnab Kever yog lub no na. Ua kom tau lub hnab Kever no, koj mus rau saum CH Play ne yom, mus rau saum CH Play. Lub CH Play yog lub no na, lub no, koj mus rau lub no. Ces koj mus ntaus tus ntawv hais tias Kever no rau xwb na yom. Ntaus tus ntawv tias Kever no xwb ces nws yuav tawm lub hnab Kever tuaj na. Koj ntaus no xwb ces nws tawm lub hnab Kever tuaj ces koj muab rub los rau hauv koj lub xov tooj los yog tias tiv taab los rau hauv koj lub xov tooj, tias cài đặt los ces koj mus qhib qhov no. Ces koj ntawm kuv lub no mas ua tiav los koj mam los tiv taab kom nws tau na yom. Koj tiv taab tau lub hnab Kver no lawm ces koj thiaj yuav los loo thab npias los yog tias los daj kis tau daim nyiaj no na. Los daj kis tau daim nyiaj ces nws zoo ib yam no. Ces thaum koj tau lub hnab no lawm, koj thiaj pom qab ua, yog koj tsis muaj lub hnab no koj tsis pom qab ua na. Ntawm no nws yog ib tug leej ne yom, yog ib tug leej ces thaum uas no koj los nrog kuv tham, kuv xa tus leej no tuaj rau koj ces koj ua tau koj lub hnab nyiaj lawm, ces koj mam li mus nkag rau kab ntawv xiav xiav saum no na, nkag rau kab ntawv xiav xiav saum no, koj mam li mus tso koj tus leej rau. Qhov no nws khiav muaj ntsis ntev na. Thaum nws khiav tau mus txog rau hauv no lawm ces koj pom nws zoo no ces koj yuav los tso koj tus leej rau kab dawb dawb no na. Koj los tso koj tus leej rau kab dawb dawb no tag ces tam sim no ces kuv twb muaj tus leej nyob hauv no lawm os. Kuv twb muaj tus leej nyob hauv no lawm, kuv tus leej twb nyob hauv no lawm ces kuv cia mus taus kiag kab nram no xwb. Ho koj tsis tau muaj ces koj yuav tso tus leej rau ces koj mam taus tau kab ntsuab ntsuab nram no na. Ces nws mam coj los rau hauv no. Tam sim no kuv tau ob lub lawm na, koj pom tias kuv tau ob lub lawm. Ob lub no kuv yuav tau npaum li cas nyiaj yom? Tau ntau lawm na, kuv cov nyiaj coj qhua ces tau npaum no tau ib txhiab, tau ib lub tsib yom. Tshuav 25 hnub xwb ces nws txog hnub tau rho lawm na. Qhov no yog 25 hnub, qhov no yog sij, qhov no yog fub, qhov no yog zaij. Ces nws khiav tag 25 hnub no ces peb tau rho lawm, ces kuj tsis tau paub hais tias yuav tau rho li cas. Tab sis qhov no yog ib qho tau dawb xwb yom. Ces yus ua mus seb tau li cas los tau los kuj tau, tsis tau los kuj ua ib txoj kev kawm rau kom yus paub txog cov nyiaj no, yus txawj kov xov tooj dua qub tuaj. Yog leej twg ntaus nqi hnyav hais tias ua los yuav tsum tau xwb, yog tsis tau ces yuav tsis tau li no ces txhob ua thiab. Vim tias yam tau dawb xwb ces sim xwb na, sim pheej hmoo xwb. Tau los yog hais tias lub ntuj pub los rau yus, ho yog tsis tau no los ua ib txoj kev kawm rau yus xwb na. Qhov no ces thaum kuv daj kis tag ces kuv tau kiag 0,5 na yom, tau ib nrab lub ntawm no. Ces cov qhua kuv coj los daj kis no ces nws ces cov nyiaj no ib ntse 0,1 0,1 no rau kuv na. Ces kuv tib si ces kuv tau li ntawm ob lub yom, tau ob lub xwb. Tab sis yeej zoo siab heev, yog tias rho tau ob lub no xwb ces yeej laib nyiaj ntau lawm na. Nej yeej pom tau tias ob lub xwb tab sis laib nyiaj ntau, tsis yog laib nyiaj tsawg na. Ob lub no xwb yom, ob lub no xwb tab sis yeej laib nyiaj ntau os. Peb mus xav ib zaug ntxiv hais tias ob lub ne nws ho tau pes tsawg nyiaj yom. Tam sim no kuv tau ob lub no kuv ho tau pes tsawg nyiaj. Qhov no ces xam rau ris hauv qhov xwb os. Seb nws tsis paub hais tias nws yuav rho tau li cas na. Rho tau los kuj tau, rho tsis tau los kuj yeej zoo siab, rau qhov hais tias nws yuav ua kev kawm rau yus tus kheej. Saib ob lub no xwb coj mus nyiaj rau, ob lub coj nyiaj rau 1899. Kuv tau npaum no, tau 3798 dollar, coj los nyiaj rau 23 txhiab, tau 80 triệu ntau na yom. Qhov no ces tseem xam rau ris hauv qhov xwb os, tej zaum nws tau ntau tshaj no, tej zaum nws tau tsawg me ntsis rau qhov no, tej zaum nws tsis tau kiag, tab sis peb ua dawb xwb peb yeej tsis muaj dab tsi poob. Yog koj txaus siab ces kuj los sim nrog peb, koj tsis txaus siab no los kav liam tsis ua li cas na. Es muab qhia li ntawd los rau peb sawv daws paub xwb os los. Leej twg xav ua no ces message tuaj kuv qhia na, nws ua qhov daj kis yooj yooj yim xwb, tab sis qhov koj yuav los ua lub hnab nyiaj ces nws nyuaj zog, ces koj yuav tau message trực tiếp tuaj rau kuv qhia koj, es koj ua kom tau lub hnab nyiaj ruaj khov no ces koj thiaj yuav ua tau ruaj khov na, ok.